TV gimana nyalainnya ini? Kemarin perasaan nyala sih. Bapak, aku berangkat sekolah dulu ya. Oh, sekolah? Ya. Tunggu dulu, tunggu, tunggu, tunggu. Sini dulu. Bangkunya pasang, bangkunya pasang. Baba ambilin mam dulu ya, mam dulu ya. Loh, Bapak, cepetan, aku mau sekolah. Ih, buru-buru amat sih. Ntar lu lapar. Aku udah terlambat, Bapak. Tenang aja, Pak, tenang. Udah jajan belum, jajan? Belum. Belum. Goceng aja, goceng jajan. Jangan banyak kalau jajannya, goceng sekolah nih. Mana 10.000? 10.000 goceng aja, ngapain sekolah banyak-banyak? Ih, tuh. Ayo mam dulu. Mam, mam. Mam, biar ntar nggak lapar sekolahan. Kalau lapar bisa berabe ntar, ya kan? Aku udah lapar, Bapak. Mam, mam, ayo, a, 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 a. Salah, Mang. Salah. Ah. Duduk. Makan sih. Kalau makan nggak boleh berdiri, duduk. Iya, Pak. Ayo mam dulu. Mam, mam tahu enak tahu nih, mantap dah. Kita biar nggak lapar sekolahan. Ah. Udah sana berangkat sana. Iya, ada. Asa. Bener-bener tuh bocah tuh ah. Berangkat sekolah kudu jajan dulu. Bujuk buneng.